Hoi anō rā e kare mā, hei tātari ake i ngā hākinakina o te wā, ko wai atu i a Tūmamao Harawira, mātanga poitarawhiti, haupoi me te kirikiti. Nā, i a tāua e kōrero ana mō te kirikiti e hoa, Martin Crowe me tana whakaaratanga ake anō ki te kirikiti. Me kī, kātahi rā te Te pōhauhau o tēnei tangata Martin Crowe, a kō atu i te 20 tau a ia e noho tārewa ana ki tahaki, kia mōhio mai tēnei ahakoa me kī he tohunga tēnei tangata i roto i ngā tau kia mōhio mai koe, kia mōhio mai tātou me kī, ehara i te kēmu mō te, mō te koroua me kī, te kirikiti i ēnei rā me kī, kei runga noa atu ērā tūmomo kaitākaro kei roto. Kei hea tō whakapono? Kei hea tō whakapono? He mātanga tēnei i ngā wā o mua? Kia mōhio mai tātou, ehara i te kēmu noa tēnei kēmu, te kirikiti, e tika ana kia, kia whakapakari tō tinana mō te ono marama, te whitu marama rānei, ā, ehara i te mea, ki te oho koe i roto i te ata, oh, me, me te whakaaro, oh, me haere au ki te purei kirikiti, e kāo, he, he tino kēmu tēnei kēmu. Hoi anō, hei aha mā tāua tērā porohewa. Ā, me pēnei noa ake te kōrero. Poitarawhiti, tākaro nui tā ngā Mystics hei ēnei rangi whakatā me te pātai nui miriona tāra nei, ka taea rānei e rātou ngā Firebirds te turaki? Me kī, i roto i ngā wiki e rua, e toru pea kua taha atu me tō kore whakapono ki tēnei kapa ka riro i a rātou tēnei tūnga. Ka taea. Ā, me kī, ā, mōku ake ko te tino hiahia kei roto i te kapa, me kī, kia, kia tutuki i tērā hiahia, kia riro i a rātou, me kī, te taitara, ā, te tīma tuatahi nō Aotearoa ki te riro i tēnei taitara. Ka taea, engari, he tino maunga tēnei, ā, tēnei kapa nō, nō Queensland, me kī, kāre he hinganga kotahi i te tau nei, ahakoa ko wai te hoariri, nō reira, He tino, tino wero, engari ka taea. Ā, mahi, mahi nui, mahi papatoi ake me kī. Whutupōro Rīki, te wā whakamutunga i kōrero ai tāua, nāku te whakatau katoa ngā kāngarū mā te 10, koirā te hua i puta. Tika tonu atu tērā whakatau āku, hoi anō, me te pātai ko wai te mātanga o tāua. Hoi anō, tama, tama toa ki ngā rāpeti a te Rā Tapu, ko au e kī ana rāpeti. Āe, ko koe tēnā kei te kaha werohia me kī te kapa Warriors engari ki a au nei, ā, ka mau pūmau ahau ki, ki tāku e kaha whakapono nei, ā, ko te kapa Warriors tērā. Āhea rerekē ai tēnā waiata āu? Ko taua waiata tonu, ā, Tama toa katoa, tama toa katoa, ā, āhea rerekē ai? He waiata reka tonu tērā waiata, kia mōhio mai koe. Hoi anō, mōku ake, ā, ko, koinei te, tētahi tino kēmu kia riro i a rātou. Me kī, he, he, he rauna whakatā ā, ā te rauna heke mai nei mō te kapa Warriors, ā, pēnā riro i a rātou tēnei wikitōria, me kī, e rima ngā wikitōria riro i a rātou, me kī, i roto i, i te kotahi marama me te hāwhe kua taha atu. Nō reira, he tino Kēmu tēnei, ka taea, ā, ko Chris Sandow ahakoa wehe atu ki wāhi kē a te tau e heke mai nei, ko ia tētahi o ngā tino kaiwhakaihu waka, e ai ki wētahi, ā, me kī whakaaro, e tika ana kia riro i a Sandow tētahi tūnga i roto i te kapa Queensland mō te State of Origin, ā, kāre au e kī pēnei ana me pērā rawa te pai o tēnei tangata, engari he tino, tino kaitākaro a Chris Sandow, ā, anō hoki ko Dave Taylor kāre i whai wāhi i tēnei, kapa, kua whara, e hia kē nei ngā kaitākaro e whara ana i roto i te kapa rāpeti, ki au nei, kāre i kō atu ko te kapa Warriors tērā ka, ka, ka piki teitei. A Kumurua, koira te, te ingoa karanga mō, mō Dave Taylor, e ai ki te marea ko Kumurua. State of Origin, i kōrero koe mō te State of Origin Blues? E mara, me kī pēnei au, Queensland kei runga noa atu, mō ngā tau e rima kua taha atu ko koe. Whutupōro ināianei. Me kī pēnei, kua roa rawa a Queensland e noho kei raro e pūtū ana me te, me te pōhēhē o ngā kaitākaro New South Wales, kei runga noa atu rātou, engari i roto i ngā tau e rima kua taha atu, me kī ko Queensland kei runga noa atu. Homai te ingoa o te kapa katoa. Kei te poto noa iho te wā Stormers Blues a te pō nei. Blues. Whatu moana ki ngā rangatira apopo. Whatu moana. He katoa wēnā whakapae. Tēnā koe Tūmamao ngā mihi ki a koe. E te iwi.